Hambai joto takhuk bukhuk tai oro joto media team phaijak rokno. Tini chwng TSF ni wngwi obono sanaio press meet ni bisingtwi je chwng nukha Chief Minister kwbangma barno bo je Kokborok language bwsano twinai Tiprasa rok tangwi sina muchung, sina muchung ya abono twinai bo bini objection wngjamani. Amo hai kheno chwng nukha je Home Minister Amit Shah bo phaimani yagulo bobo je North East ni 40 ta bhasha ni se obo abono Devanagiri no norok Nagari script no norok nani hwnwi bo kaisa samani tongo. Amo belai khe chaya. Tamni bai hwnkhe jekuno bhasha no, jekuno jati no amni khe chapok rwmani chaya. Borokni aphuru je phaimani wngkha je Hindi language no promotion khlainani bai phaimani. Chwng saimano India hao, Bharat hao kuno national language kwrwi. Jotono officially language tongo, official language. Ama khe Tripura o wngkha Kokborok tai Bangla bo official language. Ama kheno onyo rajyo o tongo, Mizoram o Mizo language bai English ba Hindi wngwi mano official language. Kintu national language kwrwi. Kintu chwng abono nukha je bar bar, bar bar Chief Minister o je chini Kokborok bwsano twinai sai tongmani omo belai chaya. Norokbo nukha, joto nukha je official language ni secretary bo clearly no sakha. Omo wngkha state subject matter. Hwnkhe chwng tini obono message rwna muchungo tei lukurokno sana muchungo. O je Kokborok issue oro omo wng tongmani wngtwi tabuk chini manthai je tongna wngkha state ni subject, state government riyani bagwi chwng. Tamoni bahai khe wngkha khe naikha khe example tei chwng je Assam haste o Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma bo kuno kebengya je jati borokni tam bai muchung swinani ba borok tamo nai, abono twinai bini kebengmung kwrwi. A kebengmung kwrwi mani bagwino oro Dimasa bhasha bo nukjakha English okhor baino swijak. Obono nutugwi mannai NCERT, Central Institute of Indian Languages ni no omo tikhlaijago. Tai bongni alphabet bo oro swijak tongo. Omo joto Ingraji okhor bai, Roman script bai. Roman script bai. Hwnkhe obono sana naio je Tripura hao wngkha khe je kasui tongnai wngkha o hasteni Chief Minister, o hasteni montri rok. Borokno kasui tongo, abo bagwino chwng tabuk maya. Tini obono je o press meet tini sana muchungo. Kuno jati no amtwi khe suppress khlaiwi tonmani amo chaya. Haini bagwi chwng obono sana muchungo, chwng chini manthaini bagwi chwng khorang ma tisanai, jotono khorang ma tisanai, je injustice khlaijak tongmani, abo chini Tiprasa besibak Kokborok sanai bosongno injustice khlaijago. Sikam rokni, Mizo rokni bhasha no hwnkha khe Roman script bai siri tono Tripura haste o. Halam bhasha bobo Roman script bai. Kintu Kokborok ni khetre bo tamni bagwi aswk Tiprasa rok sani tongnai rok no tamni bagwi aswk suppress khlai? Abono proshno, abo belai chaya. Haini bagwi tini chwng message clear rwna muchungo, lukurok bo saima nangthung. Tamo wngkha khe, o Tripura hao chwng swrai swrai nukha bo je Kokborok bhasha no jotoni sai oro thwngjagwi tongo. Hambai.